Tharoon o manga lalong ko manga manosiya a antonaa i miyakaalin kiran ko pkibolatn iran a so ttaknaan iran. Tharoa ngka, ya Muhammad, a rk o Allah so sbangan ago so sdpan. Toroon iyan so taw a kabaya iyan ko okit a makaoontol. Na lagid oto a biyaloy ami skano a pagtaw a pisokodan ka angkano mabaloy a manga saksi ko manga manosiya, go mabaloy so sogo a saksi rkano. Na da a inibaloy ami ko kiblat a so pitaknaan ka skaniyan, inonta na an ami mapnto so magonot ko sogo ko taw a pmbasowi ko kakapiri ron, na mataan a aya miyabaloy a tonganay a margn inonta bo ko siran a tiyoro o Allah na da ko Allah i ba niyan ilanga so paratiyaya niyo. Ka mataan a so Allah na tanto a mala i gagaw ko manga manosiya a makalimoon. Sabnar a pkiilay ami so kapakatingr o paras ka ko langit na pakasangorn ami ska dn ko kiblat a khababayaan ka skaniyan, na sangorn ka a paras ka ko tampar sa Masjid Al-Haram. Apiya anda kano matago na psangorn niyo so manga paras iyo ko katatamparan on, na mataan a so siran a tiyoronan ko kitab na katawan iran dn a mataan a skaniyan so bnar a poon ko Kadnan iran, na kna a ba kalilipati o Allah so gii ran nggolawlaan. Na ibt ka apiya pn mitalingoma ngka ko siran oto a tiyoronan ko kitab so langowan o tanda na di ran dn onotan so pkiblatn ka, na go da rka i ba ngka onoti so pkiblatn iran, go da ko sabaad kiran i ba onot ko pkiblatn o sabaad. Na ibt ka onoti ngka so manga kabaya iran a ribat ko oriyan o kiyapakatalingoma rka o katao na mataan a ska na sa maoto na pd dn ko da pamaginontolan. So siran oto a inibgay ami kiran so kitab na makikilala iran so Muhammad sa lagid o kakikilalaa iran ko manga wata iran, na mataan a adn a isa kiran ka sagorompong a pgomaan iran so bnar. Pgomaan iran so bnar a siran na katawan iran. So bnar na poon ko Kadnan ka na oba ka dn mabaloy a pd ko pakaalangalangan. Na adn a rk o oman i isa a pngadapn a skaniyan i pngadap on, na pagoradoradi niyo so manga pipiya. Ka apiya anda kano matago na pakatalingomaan kano dn o Allah langon. Mataan a so Allah na so langowan taman a gaos iyan. Na apiya anda ka makasong na pagadapn ka so paras ka ko tampar ko Masjid Al-Haram. Ka mataan a skaniyan so tito a bnar a poon ko Kadnan ka, na kna a ba kalilipati o Allah so gii niyo nggolawlaan. Go apiya anda ka makasong na pagadapn ka so paras ka ko tampar ko Masjid Al-Haram. Go apiya anda kano matago na pagadapn iyo so manga paras iyo ko katatamparan on. Ka anda a kabaloy ko manga manosiya a karina iran rkano inonta so siran a da kiran pamaginontolan na di niyo siran klkn go sakn i kalkn iyo, ka an akn matatarotop so limo akn rkano go an kano matoro. Lagid aya a kiyasogoi ami rkano sa sogo a pd rkano a pakabatiya iyan rkano sa manga ayat ami go pakasoti kano niyan go pkindaon iyan rkano so kitab ago so hadith go pkindaon iyan rkano so di niyo katawan. Na tatadmi ako niyo ka tatadman ko skano, go panalamat kano rakn go di kano pagongkir. Hay miyamaratiyaya, pangni kano sa tabang sa nggolalan ko kapantang go so kasambayang ka mataan a so Allah na babid o tabang iyan so manga papantang. Go di niyo ptharoa ko taw a kaporang sa lalan ko Allah i miyamatay kna ka manga oyagoyag na ogaid na di niyo katawan, na mataan dn a tpngan ami skano. Tpngan ami skano sa sai a kalk go kaor go so kapakakorangi ko manga tamok go so manga ginawa go so manga onga na pmanotholi ngka sa mapiya so manga papantang. A siran a igira a miyasogat siran a tiyoba na tharoon iran a mataan a skami na kapaar o Allah, go mataan a skami na ron kami ron pakandod. Siran man i kiyapatotan ko manga maap a poon ko Kadnan iran ago limo, go siran man na siran i miyamakakedeg ko ontol, mataan a giya Safa go giya Marwa na ped ko manga tanda o Allah, na sa taw a menaik haji ko Baitullah odi na magomra na da a dosa niyan ko kapagaloya niyan sa dowa nan, na sadn sa nggolawla sa da on paliyogaten a mapiya na mataan a so Allah i mbalas on a matao. Mataan a siran a pemagmaan iran so initoron ami a manga karina go toroan ko oriyan o kiyapayag ami ron ko manga manosiya sii ko kitab na siran man na pemorkaan siran o Allah go ipemaninta siran o pemakasinta. Inonta bo so siran a mitetawbat go mipipiyapiya go mipiyayag iran so piyagma iran ka siran man na pakatawbaten ko siran ka saken so penarima ko tawbat a makalimoon. Mataan a so siran a da pamaratiyaya go miyamatay siran sa kapapantagan siran a manga kapir, na siran man na miyatangked kiran so morka o Allah go so manga malaikat go so manga manosiya sa kasamasama iran, kakal siran on den sa di kiran kabebesan so siksa go di kiran kataalik. Na so Tuhan iyo na Tuhan a isaisa. Da a Tuhan inonta skaniyan a masalinggagaw a makalimoon. Mataan a aden a matatago ko kiyaadena ko manga langit go so lopa go so gii kapakasembi o gagawii ago so daondaw go so manga kapal a mamangotas ko kalodan sabap ko nganin a pakanggay a gona ko manga manosiya. Go so kiyapakatorona o Allah poon ko kawang ko ig na iniyoyag iyan oto ko lopa ko oriyan o kiyapatay niyan go biyerembed iyan roo so oman i baraniyawa go so kapakaalinalin o manga ando go so gebon a paonotonot ko pageltan o langit ago so lopa a tito a manga tanda ko pagtaw a pengdegdeen iran. Na aden a ped ko manga manosiya a taw a pepangbaal sa salakaw ko Allah a manga barahala a pekebebayaan iran siran lagid o kapekebebayai ko Allah. Na so miyamaratiyaya na tanto a kapekebebaya iran ko Allah na o mailay o siran a da a pamaginontolan ko masa a kasendongi ran ko siksa na mataan a so beger na rek o Allah o langon go mataan a so Allah na mailot a mailot i kapaniksa. Masa a taplisen o siran a inonotan so miyamangonot kiran ka kasandongan iran so siksa go pakanggigintasaan siran o kiyakoyaptaan iran. Na teroon o siran a miyamangonot a o ba aden bo a kapakasoy tano sa doniya ka taplisen tano siran sa lagid o kiyataplisa iran rektano. Lagid oto a kapakiilay lain kiran o Allah ko manga galebek iran a mipesendit iran go di siran pemakaawa ko naraka. Hay manga manosiya, kan kano ko nganin a matatago ko lopa a halal a mapiya go di niyo pegonoti so manga okit o shaytan ka mataan a sekaniyan na ridoay niyo a mapayag. Aya bo a ipsogo iyan kano na so marata go so pakasisingay go so kipegengkoben iyo ko Allah ko di niyo katawan. Na igira a pitero kiran a onoti niyo so Qur'an initoron o Allah na teroon iran a di ka aya pegonotan ami na so okit a miyatoon ami ron so manga loks ami. Ati apiya pen so manga loks iran na da a sabot iran a maito bo go di siran makaontol na aya iran den pagonotan. Na aya ropaan o siran a pemaratiyaya na lagid o ropaan o taw a pengayn iyan so da a keneg iyan a rowar sa kapananalo ago kapananawag. Siran a manga bengel, manga omaw, manga bota na siran na di pemanabot. Hay so miyamaratiyaya, kan kano ko manga pipiya ko inirizki ami rekano go panalamati niyo so Allah o sekano na sekaniyan bo i pesowasoat niyo. Aya den a kiyaramiyan rekano na so miyatay a da a masombali, go so rogo, go so sapo a baboy, go so nganin a inipanambay ko salakaw ko Allah. Na sa taw a kasengetan a kena a ba a ppanganiyaya go di malawani na da a dosa niyan on. Mataan a so Allah na manapi a makalimoon. Mataan a so siran a pphagomaan iran so initoron o Allah ko kitab go ipmasa iran oto sa arga a maito na siran man na da a pkhakan iran a pkhatago ko manga tiyan iran a rowar ko apoy go di siran ipmbitiyarai o Allah ko alongan a kiyama. Go di niyan siran sotin, go adn a bagian iran a siksa a malipds. Siran man so inipamasa iran ko kadadag sa toroan go inipamasa iran ko siksa so maap na saya na siran a madrs ko apoy. Giyoto man na sabap sa mataan a so Allah na initoron iyan so kitab a rakhs so bnar na mataan a so siran a da siran pagayonayon ko kitab na tito a miyatago ko kasosorang a mawatan ko bnar. Kna a ba a kapiyapiya so kipagadapn iyo ko manga paras iyo ko tampar o sbangan go so sdpan na ogaid na aya mipiyapiya na so taw a miyaratiyaya ko Allah go so alongan a maori go so manga malaikat go so manga kitab go so manga nabi go bigani niyan ko tamok iyan ko kapkhababayai niyan on so manga tonganay niyan go so manga wata a ilo go so manga miskin go so gii mlayalayag go so pmangni go so ppamangaon sa ginawa niyan go inipamayaneg iyan so sambayang go tiyonay niyan so zakat go tomann iran so diyandi iran igira a miyakindiyandi siran go manga papantang ko masakit go so kapakatalogdm go so masa a kapanananggolo o kambonowai. Na siran man so miyamanggimnar go siran man na siran so miyamananggila. Hay so miyamaratiyaya, inipaliyogat rkano so kakitasi ko miyangabobono, so maradika na ikitas ko maradika, go so oripn na oripn, go so babay na babay, na sa taw a adn a pmaapn on a sai ko pagari niyan na pakaonotn ko adat a mapiya, go tonayn ko mimaap so diyat sa piyapiyaan, giyanan i pilbolbodan on a poon ko Kadnan iyo go limo. Na sa taw a mbago sa rido ko oriyan oto na adn a bagian iyan a siksa a malipds, na adn a rk iyo sii ko kakitas a kaoyagoyag. Hay adn a manga sabot iyan ka an kano makapanananggila. Inipaliyogat rkano a igira a miyakarani ko isa rkano so kapatay, amay ka pakabagak sa tamok so kitanann ko bagian o dowa loks go so manga dadasg sii ko adat a mapiya, kabnar ko kipanananggila, na sa taw a sambian iyan ko oriyan o kiyan'gan iyan on na so dosa on na sii bo ko manga taw a pmanambi on, mataan a so Allah na pkan'g a matao, ppakan'g a matao. Na sa taw a adn a kawan iyan ko mitanan a karibat odi na kandosa na go niyan siran matanor na da a dosa niyan on, ka mataan a so Allah na manapi a makalimoon. Hay so miyamaratiyaya, inipaliyogat rkano so powasa a lagid o kinipaliyogat on ko siran a miyaonaan iyo, ka an kano makapananggila. Sii ko manga alongan a mabibilang na sa taw a kapantagan rkano a pkhasakit odi na sisii sa lakawan na go makaboka na bayadi niyan so kadakl o kiyabokaan iyan sii ko manga alongan a salakaw, na adn a inipaliyogat ko siran a di ron pmakagaga a pidiya a pngnngkn o miskin. Na sadn sa nggolaola sa da on paliyogatn a mapiya na giyoto i tomo on na so kapowasai niyo tomo rkano o skano na katawi niyo. So olanolan a Ramadan na ron minipantag a kinitoronn ko Qur'an a toroan ko manga manosiya go manga rarayag a karina a toroan go padoman. Na sa taw a romaot rkano ko olanolan a Ramadan na powasa on, na sa taw a kapantagan a khasakit odi na sisii sa lakawan na go makaboka na bayadi niyan so kadakl o kiyabokaan niyan sii ko manga alongan a salakaw. Kabaya rkano o Allah so malbod, na di niyan rkano kabaya so margn, go an iyo matarotop so bilangan, go an iyo maslasla so Allah sa kiyatoroan iyan rkano, go an kano makapanalamat. Go igira a iniisa ako rka o manga oripn ko na mataan a sakn na marani, tarimaan ko so pangni o pangni igira a miyangni rakn na tarimaa ko iran go paratiyaya ako iran ka an siran makaontol. Kiyalal rkano ko gagawii ko powasa so kapamakayan iyo ko manga karoma niyo, ka siran i nditar niyo na skano i nditar iran. Katawan o Allah a mataan a skano na miyadorat iyo a ginawa niyo, na piyakatawbat kano niyan, go pimaapan kano niyan, na imanto na piyapakiporo radan kano kiran go mbabanogan iyo so pitakdir kano o Allah, go kan kano, go inom kano taman sa mapayag rkano so goris a mapoti ko goris a maitem a fajr. Oriyan iyan na tarotopan iyo so katigr sa taman ko gagawii go di kano kiran pkiprorada a magiitikaf kano ko manga masjid, giyoto i manga taman o Allah, na di niyo pagobaya lagid anan a pepayagn o Allah so manga ayat iyan ko manga manosiya, ka an siran makapananggila. Go di niyo pegeraba so manga tamok o sabaad rkano sa mokit sa kapanalimbot. Go di niyo tenden ko manga kokoman ka keerab iyo so sabaad ko manga tamok o manga manosiya sa mokit sa dosa a skano na katawan iyo. Ipagiza iran rka so gona ko manga sinaribolan, teroa ngka a giyanan na manga toos ko manga wakto o manga manosiya, go so kapnaik haji. Na kena a ba ka piyapiya sa so kasold iyo ko manga walay sii ko manga oriyan iyan, na ogaid na aya mipiyapiya na so taw a miyananggila na sold kano ko manga walay sii ko manga paitaw niyan go kalekn iyo so Allah ka an kano makaselang sa maliwanag. Na pakimbonoay kano sa makapantag ko lalan o Allah ko siran a pemono rkano go di kano malawani, ka mataan a so Allah na di niyan kebabayaan so manga malawani. Go bonoa niyo siran apiya anda niyo siran matoon, go pakaawa niyo siran sa sadn sa kiyapakaawa iran rkano, ka so kapanakoto na lawan ko kapamono. Na di kano kiran kimbonoay sa Masjid al-Haram, taman sa di siran rkano ron makimbonoay, na amay ka makimbonoay siran rkano, na bonoa niyo siran lagid oto a balas ko da pamaratiyaya. Na amay ko gomnek siran manakoto na mataan a so Allah na manapiya makalimoon. Na pakimbonoay kano kiran taman sa da a maadn a kapanakoto go maadn sa agama okit ko kapagintaw a rko Allah. Na amay ko gomnek siran na da a rido inonta ko da a pamaginontolan. So olan-olan a pagadatan na pantag o olan-olan a pagadatan, go so kipagadatan na makakikitasa na sa taw a pengorawan kano niyan na atowi niyo skaniyan sa lagid o kiyapangorawi niyan rkano. Go kalekn niyo so Allah, go tangkeda niyo a mataan a so Allah na bebid o tabang iyan so kipenananggila. Na nggasto kano ko lalan ko Allah, di niyo pegnata a ginawa niyo ko kabinasa. Go piyapiya kano, ka mataan a so Allah na pekhababayaan iyan so mipiyapiya. Na tarotopan iyo so kapnaik haji go so umrah a rk o Allah, na amay ka kabalambanan kano na bgan iyo so malbod ko manga pamamgayan, go di niyo pegopawi so manga olo niyo taman sa di iraot sa manga pamamgayan ko darpa iyan. Na sa taw a kapantagan na pkhasakit rkano odi na adn a sakit ko olo niyan na paliyogaton so pidya a kapowasa, odi na kasadka, odi na kasombali sa kambing. Na amay ka somarig kano na sa taw a mapilian so umrah ka onaan o kapnaik haji na paliyogaton so malbod ko manga pamamgayan. Na sa taw a di makatoon na powasa sa tlo alongan sii ko kapnaik haji go pito alongan igira miyakabaling kano, giyoto na 10 a tarotop. Giyoto na sii ko taw a da mabaloy sa prn iyan o ba kibabaling ko obay a Masjid al-Haram na kalkn iyo so Allah, go tangkdan iyo a mataan a so Allah na mailot i kapaniksa. So kapnaik haji na manga olan-olan a kikapepento na sa taw a magikram roo ko kapnaik haji, da a kapamakay sa babay, go da a kandarowaka, go da a kapepawala sii ko kapagikram ko kapnaik haji. Na sadn sa mapenggolawla niyo a mapiya na katawan skaniyan o Allah. Na ploto kano na mataan a aya a mapiya a loto na so kapananggila. Go kalkn ako niyo, hay adn a manga sabot iyan. Da a dosa niyo ko kambabanog iyo sa limo a poon ko Kadnan iyo na amay ko gomanat kano sa Arafat na sabot niyo so Allah ko obay o Masar al-Haram. go pzabotan iyo skaniyan sa kiyanggonanao niyan rkano ka mataan a aya btad iyo ko onaan na aya na pd dn ko miyangadadadag. Oriyan iyan na ganat kano sa sadn sa pngganatan o manga manosiya go pangni kano sa maap ko Allah. Mataan a so Allah na manapi a makalimoon. Na amay ka mapasad iyo so manga okit iyo ko kapnaik haji, na tatadmi niyo so Allah lagid o katatadmi niyo ko manga loks iyo, odi na lawanan a kapananadm, na adn a pd ko manga manosiya a taw a gii tharo sa Kadnan ami, bgi kami ngka sii sa doniya, na da a bagian iyan ko akhirat a kamapiyaan. Na adn a pd kiran a gii tharo sa Kadnan ami, bgi kami ngka sii sa doniya sa mapiya, go sa akhirat na mapiya, go lidasn kami ngka ko siksa ko naraka. Siran man na adn a bagian iran a kapiyaan poon ko pinggalbk iran, na so Allah na magaan i kapamagitong. Na pzabotn iyo so Allah sii ko manga alongan a mabibilang. Na sa taw a magalokalok go manat sa Mina ko dowa alongan na da a dosa niyan, na sa taw a makaori na da a dosa niyan sii ko taw a miyananggila. Na kalkn iyo so Allah, go tangkda niyo a mataan a skano ron kano plimoda. Na adn a pd ko manga manosiya a taw a pkhasowat ka o katharo iyan sii ko kaoyagoyag ko doniya, go gii niyan saksiin so Allah ka madadalm ko poso iyan, takinoba a skaniyan i lbi a pawal. Na igira a miyakatalikod na lomalakaw ko lopa ka maminasa on, go prarataan iyan so manga pr go so manga wata a pangangayamn, na so Allah na di niyan khababayaan so kapaminasa. Na igira pitharo on a kalkn ka so Allah na awidan skaniyan o maratabat sii ko dosa, na aya dn a kabolosan iyan na so naraka Jahannam a mikharatarata a darpa. Na adn a pd ko manga manosiya a taw a gii niyan phasaan a ginawa niyan ko tontot ko manga ikasosoat o Allah, na so Allah na makapdiin ko manga oripn iyan. Hay so miyamaratiyaya, sold kano ko Islam sa kalangolangowan iyan, go di niyo kdga so manga okit a shaytan, ka mataan a skaniyan na ridoay niyo a mapayag. Na amay ko somilay kano ko oriyan o kiyapakatalingoma rkano o manga rarayag a karina, na tangkda niyo a mataan a so Allah na mabgr a maongangn. Ba adn a pnayawn iran a rowar ko kapakatalingoma kiran o Allah a maporo ago mala sii ko bontal a domadait on, sabap ko kala iyan a matatago ko miyagngkapngkap a gabon go so manga malaikat go mitaman so kokoman. Ka sii bo pakandoda ko Allah so manga kokoman. Isaan ka ko manga moriyataw o Israel, pira inibgay ami kiran a tanda a marayag, na sa taw a sambiin iyan so limo o Allah ko oriyan a kiyapakatalingoma niyan on na mataan a so Allah na mailot i kapaniksa. Piparasan ko siran a da pamaratiyaya sa kaoyagoyag ko doniya go pamagran iran so miyamaratiyaya, na so siran a miyamananggila na makaombaw kiran ko alongan a kiyama. Ka so Allah na prizkiyan iyan so taw a kabaya iyan so di kasar a pandapat. Miyaadn so manosiya ko okit a isa sa na siyogo o Allah so manga nabi a pmanotol ko mapiya go pmakaiktiyar go piyakatoron iyan a babid iran so kitab a bnar, ka an iyan makokom so manga manosiya ko di iran pagayonayonan. Na da a somiyorang on a rowar ko siran oto a bigan on ko oriyan o kiyapakatalingoma kiran o manga rarayag a karina, ka dngki ko siran a miyamaratiyaya, na tiro o Allah so miyamaratiyaya sii ko da iran pagayonayoni ko bnar sabap sa idin iyan, ka so Allah na toroon iyan so taw a kabaya iyan ko lalan a matito. Ba niyo tiyarima a pakasold kano ko sorga a da rkano makatalingoma so lagid o miyakatalingoma ko siran oto a miyaipos ko miyaonaan iyo, a minisogat kiran so masikot go so karomasa iyan go miyaaroraya siran taman sa gii matero sogo ago so mamaratiyaya a pd iyan a anda so tabang o Allah, panodan ka mataan a so tabang o Allah na marani. Ipagiza iran rka o antonaa i kapamamgay ran na tharoa ngka a sadn sa ipamamgay niyo a mapiya na bagian o mbala a loks go so manga dadasg o manga wata a ilo go so manga miskin go so gii mlayalayag a makakadiyat a miyakakawang sa lalan na sadn sa nggolawlaan iyo a mapiya na mataan a so Allah na katawan iyan oto. Inipaliyogat rkano so kapakimbonowai ko manga kapir a skaniyan na ipkhagowad iyo na ttana a adn a ipkhagowad iyo a aya rkano mapiya, go ttana a adn a pkhababayaan iyo a aya rkano marata, na so Allah i matao na skano i di manga tatao. Iphagiza iran rka, ya Muhammad, so olanolan a pagaadatan so kambonowai ron, na tharoa ngka a so kambonowai ron na mala a dosa, go so kaalangi ko lalan o Allah, go so kaongkira on, go so kaalangi ko Masjid al-Haram, go so kapakaawa on ko taw ron na lawan roo a mala a dosa sii ko Allah, go so kapanakoto na lawan a mala a dosa a di so kapamono, na di siran gnk sa kapamonoa iran rkano, taman sa di kano iran mapakaawa ko agama niyo o khagaga iran. Na sa taw a mawa rkano ko agama niyan na go matay a kapantagan a skaniyan na di mapaparatiyaya na siran man na miyailang so manga galbk iran sii sa doniya go sa akhirat. Ka siran man i manga taw ko naraka sa ron siran on dn makakal. Mataan a so siran a miyamaratiyaya go miyamanogalin sa ingd go miyamanagontaman sii ko lalan o Allah na siran man i pakaarap ko limo o Allah, ka so Allah na manapi a makalimo on. Iphagiza iran rka so pakabrg go so kandarmat. Na tharoa ngka a adn a madadalm sa dowa oto a dosa a mala go manga gona a rk o manga manosiya. So dosa sa dowa oto na mala a di so gona on, na iphagiza iran rka o antonaa i pmamgay iran, na tharoa ngka a so kalawan ko hadiyat iyo, lagid aya a kapapayaga rkano o Allah ko manga ayat, ka an iyo mapmimikiran. Sii sa doniya go sa akhirat go ipagiza iran rka so manga wata a ilo, na tharoa ngka a so kaompiyai kiran na aya mapiya na o kisaog kano kiran sa kaoyagan na manga pagari niyo siran ko agama, ka so Allah na matotndo iyan so pminasa ko pngompiya. Na o kabaya o Allah na mataan a kapakargnan kano niyan, mataan a so Allah na mabgr a maongangn. Na di niyo pngaromaa so manga pananakoto a manga babay taman sa di siran maratiyaya, ka mataan a so oripn a babay a miyaratiyaya na tomo a di so pananakoto a babay a apiya pn masowat kano niyan, go di niyo kipangaromaan ko manga pananakoto so miyamaratiyaya a babay taman sa di siran maratiyaya, ka mataan a so oripn a mama a miyaratiyaya na tomo a di so pananakoto a mama a apiya pn masowat kano niyan. Siran man na iptawag iran so naraka, na so Allah na iptawag iyan so sorga go so maap, sabap sa idi niyan go payag niyan so manga ayat iyan ko manga manosiya ka an iran katadmi. Na ipagiza iran rka so haid, na tharoa ngka a skaniyan na marsik, na gnki niyo mamakay so manga babay ko masa o haid, go di kano kiran pagobay sa kandima taman sa di siran makasoti. Na amay ka makasoti siran na song kano kiran sa sadn sa sogoan rkano o Allah, mataan a so Allah na pkhababayaan iyan so manga baratawbat, go pkhababayaan iyan so manga barasoti. So manga karoma niyo na babasoka iyo, na song kano ko babasoka iyo sa sadn sa kabaya iyo, go onaan iyo so rk o manga ginawa niyo, na kalk niyo so Allah go tangkda niyo a mataan a skano na miptoona iyo, skaniyan na pntoling ka sa mapiya so miyamaratiyaya, na di niyo mbaloya so kasapa ko Allah makapantag ko manga sapai iyo a balamban o kapiyapiya niyo go so kapangongonotan niyo go so katanoran niyo ko manga manosiya. Ka so Allah na pkhan'g iyan, pkhan'g a matao, di rkano isiksa o Allah so da mbabaa ko manga sapa iyo, na ogaid na isiksa iyan rkano so pimbaba o manga poso iyo, ka so Allah na manapi a matigr. Bagian o siran a pisapaan iran sa di ran pmakain so manga karoma iran so kanayaw sa pat olan. Na amay ka indod iran na mataan a so Allah na manapi a makalimoon. Na amay ka tanton iran so kamblaga na mataan a so Allah na pakan'g a matao. So piyamanalak na magnggn iran so manga ginawa iran ko masa o tlo a haid na di kiran khapakay i ba iran pgmaa so inadn o Allah ko manga tiyan iran, tiyan iran o siran a paparatiyayaan iran so Allah ago so alongan a maori, na so manga karoma iran i kapapatotan ko kabalingi kiran sangkoto a masa. Kabaya iran so katanoran na adn a bagian iran a kabnar a lagid o kabnar kiran o manga mama sii ko adat a mapiya. Go adn a bagian o manga mama a miyoombaw iran ko manga babay na so Allah na mabagr a manga maongangn. So kamblag a adn a kambalingana on na makadowa na balingin iyo siran ko adat a mapiya, odi na botawani niyo siran ko okit a mapiya na di rkano khapakay o ba kano kowa ko btang a minibgay niyo kiran sa maito bo. Inonta bo o ba iran khawanan a dowa so di ran kaontola ko manga taman o Allah. Amay ka ikawan niyo so di ran kaontola ko manga taman o Allah, na dadosa iran ko kitndanan o babay giyoto i manga taman o Allah. Na di niyo toplawani ka sa taw a lawanan iyan so manga taman o Allah, na siran man na siran so manga darowaka. Na amay ka imblag iyan sa ikatlo na di ron khapakay ko oriyan oto taman sa di makapangaroma, taman sa di makipangaroma sa karoma a salakaw ron, na amay ka imblag o miyangaroma a ikadowa na dadosa iran ko kikasoy iran ko kakawing. Amay ka magda iran a kaontol iran so manga taman o Allah na giyaya i manga taman o Allah a payagn iyan ko pagtaw a kisasabot. Na igira a inimblag iyo so manga babay na go siran praotn ko ida iran na balingin iyo siran sii ko adat a mapiya, odi na botawan iyo siran sii ko adat a mapiya go di niyo siran balingi sa kapakiprasaya ko makapmbaba kano na sa taw a nggolawla roo a sabnar a miyabinasa niyan a ginawa niyan na di niyo mbaloya so manga ayat o Allah a kasandagan go tadmi niyo so limo rkano o Allah go so initoron iyan rkano a kitab go ongangn a ipapangotoma niyan rkano oto. Na kalkn iyo so Allah go tangkda niyo a mataan a so Allah na katawan iyan so langowan taman. Na igira a inimblag iyo so manga babay na go siran raotn ko ida iran na di niyo siran pgrna ko kapakipangaroma iran ko manga karoma iran igira a miyagayon siran ko adat a mapiya. Giyoto na ipngndao ko taw, ipngndao oto ko taw a pd rkano a paparatiyayaan iyan a so Allah go so alongan a maori. Giyoto man i lbi a pakaompiya rkano go lbi a pakasoti, na so Allah i matao na skano i di manga tatao. Na so manga ina na pakasosowa iran so manga wata iran sa 2 ragon a tarotop a dowa oto sii ko taw a khabayaan a katarotopan iyan ko kapakasoso. Na paliyogat ko ama so pagpr kiran go so nditarn iran sii ko adat a mapiya a da i paliyogat ko baraniyawa a rowar ko kagagaan iyan, di rasain so ina sa sabap ko wata iyan, go di pakargnan so ama sa sabap ko wata iyan, na paliyogat ko waris ko ama so lagid oto na amay ka kabaya iran a kapakagnka on so moso sa piyagayonan iran go kiyapagodasaan na da a dosa iran on. Amay ka kabaya iyo oto so kapakasosowa niyo ko manga wata iyo ko salakaw ko manga ina iran na da a dosa niyo igira a minibgay niyo kiran so tnda niyo kiran sii ko adat a mapiya. Na kalk niyo so Allah go tangkda niyo a mataan a so Allah na so gii niyo nggolawlaan na pgilayn iyan. Na so pmatay rkano a adn a kibga kiran a manga karoma na magngn iran so manga ginawa iran sa 4 olan go 10 gawii, na amay ka iraot siran ko ida iran na da a dosa niyo ko kinggolalan iran ko sisii sa ginawa iran sii ko adat a mapiya, na so Allah na so gii niyo nggolawlaan na kaipiyan. Na da a dosa niyo ko inipangilat iyo a garay ko manga babay a balo, odi na piyagns iyo sii ko manga ginawa niyo. Katawan o Allah a mataan a skano na khakarami iyo siran na ogaid na di kano kiran pkipasada sa masoln, inonta o aya tharoa niyo na khatharo a patot go di niyo pakatanaa so katangked o kakawing. Taman sa di iraot sa ida ko tataalikan on, na tangkeda niyo a mataan a so Allah na katawan iyan so sisii ko manga ginawa niyo, na ikhtiyari niyo sekaniyan go tangkeda niyo a mataan a so Allah na manapi a matiger. Da dosa niyo amay ka imbelag iyo so manga babay ko da niyo kiran pen kapamakaya, go da pen a miyapayag iyo kiran a betang, na begi niyo siran sa ipakapiya ginawa iran. Paliyogat ko kawasa so pantag o goosiyan go paliyogat ko kasisimpitan so pantag o goosiyan a pemgayan sii ko adat a mapiya, kabnar ko mipiyapiya. Na amay ka imbelag iyo siran ko da niyo kiran pen kapamakaya a sabnar a aden a miyapayag iyo kiran a betang, na ibegan iyo kiran so sabagi ko, na so sabagi a miyapayag iyo, inonta o maap siran odi na maap so sisii sa tangan iyan so katangked o kapangaroman, na so kapmaap iyo na aya marani ko kapangongonotan na di niyo pakalipati so kiyapakadiyadiya rekano. Mataan a so Allah na so gii niyo nggolawlaan na pegilayn iyan. Siyapa niyo so manga sambayang go so sambayang a asar a milelebi go pamayandeg niyo a rek o Allah sa tito a kapapangonotan niyo, na amay ka kawan kano na sambayang kano a pelalakaw kano, odi na kokoda kano, na amay ka somarig kano sa sabotan niyo so Allah sa sambayang kano sa maana a so sindaw niyan rekano a di niyo katawan. Na so siran a pematay rekano go aden a kegenatan iran a manga karoma na tanan iran a aden a bagian o manga karoma iran a pegeper sa taman ko saragon, sa di siran pakaliyoon na amay ka lomiyo siran na da dosa niyo sii ko kininggolalan iran ko sisii sa ginawa iran. A adat a mapiya na so Allah na mabeger a maongangen. Na aden a bagian o piyamanalak a pamomegayan sii ko adat a mapiya kabnar ko kipenananggila. Lagid oto o kapayag rekano o Allah ko manga ayat iyan. Ka an iyo gii manggedageda. Ba ngka da katokawi so siran a miyamangawa ko manga inged iran a siran na beriboribo sa pangali ko kapatay. Na pitero kiran o Allah a miyamatay kano, oriyan iyan na inoyag iyan siran, mataan a so Allah i tito a mala i gagaw ko manga manosiya, na ogaid na kadaklan ko manga manosiya a di siran penalamat. Na pakimbonoay kano sa lalan ko Allah, go tangkeda niyo a mataan a so Allah na pakaneg a matao. So saden sa taw a pagotangan niyan so Allah sa otang a mapiya, na tekepen iyan on na ketakketakep a madakel ka so Allah i pesikot go pelowag go ron kano pemakandoda. Ba ngka da katokawi so manga nakoda ko manga moriyataw o Israel a miyaoriyan o Musa. Gowani na pitero iran ko nabi ran a samaon a pakatindegi kami ngka sa dato ka makimbonoway kami sa lalan ko Allah. Pitero iyan a oba a ba den amay ka ipaliyogat rekano so kambonoway na di kano bo makimbonoway. Pitero iran a ino kami di pakimbonoway sa lalan ko Allah a sabnar a piyakaawa kami ko manga inged ami go pirabay so manga wata ami. Na gowani a ipaliyogat kiran so kambonoway na tomiyalikod siran. Inonta so maito a mitalimbeg kiran na so Allah na katawan iyan so da a pamaginontolan. Na pitero kiran o nabi ran a mataan a so Allah na piyakatindeg iyan rekano so talet a dato. Pitero iran a andamanaya i kakapatoton o kapendato iniyan rekami a sekami i tito a kapapatotan ko kadato a di sekaniyan go da begi sa kakawasaan a tamok. Pitero iyan a mataan a so Allah na tinindos iyan rekano sekaniyan go piyakalawan iyan sa kala ko katao go so lawas, na so Allah na megen iyan ko kapaariyo sa taw a kabaya iyan, na so Allah na maginawa a matao. Na pitero kiran o nabi ran a mataan a aya tanda o kadato iyan na makatalingoma rekano so kaban a katatagoan sa sarig a poon ko Kadnan iyo, go so manga lamba ko paninggalan o Musa go so Harun a pagawidan sekaniyan o manga malaikat, mataan a aden a matatago roo oman a tito a tanda a bagian iyo o skano na mapaparatiyaya. Na kagiya lomiyo so talk a rakhs o manga tantara iyan na pitharo iyan a mataan a so Allah na adn a itpng iyan rkano a lawasaig, na sa taw a minom on na di rakn pd, na sa taw a di ron tomaam na mataan a skaniyan na pd rakn, inonta so taw a isandok iyan sa sasandok so lima niyan na miyamanginom siran on, inonta so maito a pd kiran, na kagiya maripag iyan oto na skaniyan ago so miyamaratiyaya a pd iyan na pitharo iran a da a kapakaato tano sa alongan ai ko Jalut ago so manga tantara iyan, na pitharo siran a tatangkdn iran a mataan a siran na miptona iran so Allah a madakl a pagtaw a maito a miyakapgs sa pagtaw a madakl sa sabap sa idin o Allah, ka so Allah na bbid o tabang iyan so manga papantang. Na gowani a makiprayara siran ko Jalut ago so manga tantara iyan na pitharo iran a Kadnan ami, sampornaa kami ngka, sampornaa ngka rkami so kapantang go pakabkna ngka so manga parapara mi go tabangi kami ngka ko pagtaw a da pamaratiyaya. Na miyapgs iran so pagtaw a Jalut sabap sa idin o Allah, go miyabono o Daud sa Jalut, go inibgay ron o Allah so kadato go so ongangn go inindaw niyan on so nganin a kabaya iyan, na odar na o Allah so manga manosiya so sabaad kiran sa minggolalan ko sabaad na miyabinasa dn so lopa. Na ogaid na so Allah na mala i gagaw ko manga kaadn. Giyoto man so manga tanda o Allah a pngadian ami rka oto, ya Muhammad, a aya btad iyan na bnar na mataan a ska na pd dn ko manga sogo o Allah.